ndimufuna utora vana va mukala hala mathanga a ya rwa nne ndo i thetshelesa albamu ine go ḓo bva ntswantswa vana va mukala ri ḓo jaiva vhurukhu ha khiruwa tekini vheno vhofha dzo khwaṱha vana va mukala dzi ḓo vha dzi khou tou vhuya dzi khou tou ngindi ndimufuna utoralo ndi ri u khou ḓa thivha mathivha nga phawa iṅwe iṅwe nṋe thi ḓivhi kana ndi tshidimela kana ndi mini thivha mathivha ndimufuna utoralo ale mathanga a khou vhuludzha vana va mukala a khou vhuludzha ndimufuna utoralo ndimufuna utoralo isha vana va mukala luimbo lu lutshiitane ndimufuna utoralo ka good friday ka nnete re tlo jaiva re tlo utlwa monata ke movenda mara le nna tlabe ke thiba mathiba ni ḓo vha ni vhona ni khou tshova tlabe ke chova barafel make ni khou rasa thiba mathiba ke ba bone ba ba vhudzeni uri albamu ntswantswa i tsini i khou bva i khou ḓa zwino i nḓilani ntswantswa ke lebeletse ebile ke lebeletse thiba mathiba ndimufuna utoralo ndimufuna utoralo mtanga wa lesotho todonima ndimufuna utoralo no va kala nge se pronounce pila mara ndimufuna utoralo ndimufuna utoralo ikhwani vana va mukala ukorwesa thiba mathiba vana va xo koda u nḓilani ndi bata ntswantswa ine ya khoda a ri ḓivi zwo ri ḓo ve grevele